¿Buscas algo diferente? Esta es tu oportunidad. Disfruta de las bellezas de Sarapiquí como nunca antes con este Titicupón. Pasa una inolvidable estadía a mitad de precio en el Hotel Sarapiquí's Rainforest Lodge por tan solo 32.520 colones. Vos y un acompañante podrán disfrutar de toda la exuberancia de un original proyecto de interés cultural en medio del bosque lluvioso. La oferta incluye desayuno, visita al parque arqueológico y jardín botánico. ¿Qué esperás? Conoce y viví la cultura indígena de la zona como nunca antes.